¿Qué tal, amigos? En esta ocasión les voy a mostrar, vamos a trabajar en un motor, disculpen ustedes, en un motor 4.6 litros, ya sea de Lobo o Gran Marquis, es de la línea de Ford, es embobinado. El problema con el que viene es de misfire, tiembla el carro y baja su potencia. Lo estuvimos checando, primero que nada una inspección visual, a ver qué era lo que podía causar eso. Inmediatamente, o sea, nos dimos cuenta que el check engine parpadea y es un misfire y indica que una bobina o un inyector está fallando, ¿verdad? Procedimos manualmente a quitar uno por uno y ya lo identificamos. Son tres bobinas las que están en mal estado, ¿verdad? Quería mostrarles porque sí me han pedido varios de que no saben cuál es el pistón número uno, por dónde empezar y así, ¿verdad? Aquí le tengo un diagrama de los motores de Ford. Aquí tengo por decir el 4.6 con el que vamos a trabajar ahorita, pero el que tenemos nosotros es de bobinas, no es de cables. Este ya es de los modelos 98 en adelante, creo. Acá tenemos el 6 cilindros en línea, también de Ford, el 4.9. Tenemos todos los demás, el 5.4, el 5.0, el 6.8 y el 5.8, que todas estas son líneas de Ford, ¿verdad? Les quiero aclarar, amigos. El Ford, todo Ford, o sea, máquina 8 tienen su pistón. El número uno lo tiene en la parte izquierda. En la parte izquierda de su motor. Es muy fácil identificarlo porque de hecho en cualquier motor, si ustedes no saben cuál es el pistón, ya sea de Dodge, en este caso aclarando Dodge, ya sea Dodge, todas las camionetas de 8 cilindros pueden ser, no sé, Ram o Ram Charger o tipo de esas. El pistón número uno lo traen en el lado derecho. Es muy fácil identificarlo, les digo, porque en sus cabezas de los motores, una es más grande que otra. Es cualquier cosa, o sea, a lo mejor sí tiene algo de consideración, ¿verdad? Pero es visible. La cabeza que esté más grande del motor, esa es la del pistón número uno. Y aquí les muestro los órdenes de encendido por si algunos que tienen de cables, ¿verdad? O sea, que no sean de bobinas y lleven distribuidor, aquí están los órdenes de encendido. Por decirnos de 6 en línea tenemos es el 1, el 5, el 3, el 6, el 2 y el 4. Es el orden de encendido. Este gira en el sentido horario, como las manecillas del reloj. Ojo, no todos giran en ese sentido. Algunos giran al otro lado. Eso hay que ver antes de poner un tiempo, quitar la tapa y girar la polea del cigüeñal para ver a qué lado se dirige. La polea se gira hacia el lado derecho, a las manecillas del reloj. Esa sí siempre va a ser así. Se gira y dependiendo para dónde gire la escobilla o el rotor, ese es el lado que ustedes van a empezar la guía. Por decir, aquí tenemos el distribuidor, aquí está el rotor. Nosotros giramos la polea del cigüeñal, que es esta, la giramos. Si el rotor gira hacia el lado de las manecillas del reloj, muy bien, empezamos con 1, 5, 3, 6, 2, 4, que sería el orden de encendido. Para poner un orden de encendido, si ustedes lo quieren poner, quitamos la tapa. Primero que nada, quitamos todos los cables, o sea, no importa, nomás siempre y cuando el pistón número uno esté en compresión, ¿verdad? Esté en compresión. Y si es de platino, dejar el platino abierto, porque el pistón ya está esperando la chispa. Y dejamos abierto el platino y hace la combustión, ¿verdad? Esa es. Y si gira en el lado contrario, un ejemplo, aquí nos marca, si tenemos el pistón número uno arriba, y aquí nos marca el rotor que esta es la posición número uno del pistón. Si gira en el lado contrario, sería nada más al revés. Sería 1, 5, 3, 6, 2 y 4, ¿verdad? Es una duda que le quería dejar ahí a varias personas que me lo pidieron. Y los misfire, o sea, es muy fácil identificarlos, hasta uno mismo puede hacerlo con el motor encendido. Quitar, si es de bobinas, quitar cada una de las bobinas. Si el motor presenta alguna inestabilidad, está funcionando. Pero si el motor al momento de quitar la conexión de la bobina sigue igual, esa es la bobina que está fallando. Es muy fácil, no necesitamos escáner, no necesitamos nada, es un trabajo que se puede hacer manual. Ya es decisión de cada quien, ¿verdad? Ahí les dejo el videito, a ver si les sirve y cualquier cosa, pues ahí estamos en Facebook, Zapata Motors y en el WhatsApp 8126 05 84 59. Estamos a sus órdenes y que tenga buena tarde.